Meic kaguayna ta Voices Unveiled with Guikhan Season 1 Episode 29 khou riulou de re. Asai hei aniu tuang guest khang swna singer, songwriter khatni dancer khat swna aniu tuang town khou rui puan patmei, lungcthaumei khatni aniu tuang music industry khou ramh ge tha youngstar nunc kak khou promising artist khat swna bam ta meic guayna khang phungc guanglou e. Meic guayna khang Gugu Ruangmei ta present swlou tuang the. Kumna Voices Unveiled khou riulou e. Kumna nai tuang interaction swnuh khang ni agree louna mi pu tuang bam khou guanglam ta thunc ku the. Mei tha, kahaw nuh khang nang tuang self introduction in your own way ni kumna tiilou po. Reyliam khou kaipouc ta thungc ku e, kumna kanaimei khou sis Guikhan ta thungc ku e, suanmei ta invite tiiloumei khang ta ni. Kumna ka hei azat rui Gugu Ruangmei, thay bam puni, thay mak bam puni, Gugu Ruangmei na kau hei, anam original ruina Tazei Kaiphun. Kumna dei thaumei ruina Tamenglong khou kum puatlouna dei thau tuang he. Kumlana atuang siblings ni pungu nai khwan e. Kumlana ai taw taw tana bammei ho, singer khatni songwriter ni full time khou takai bam he, kumna BA phau ai kulou e. Okay, thank you ni introduction swin lam ta thunc ku the. Kumna taw singer, songwriter khatni dancer khat swna nang ta social media platforms khatni thayna bam he. Khou ta tabui ta rui bui ta kahaw rey bo ni. Kumlana bui rui inspire louna kummei tuang line khou artist khat swna tat kahaw kan tuang twmei ta ni tina share lou po. Short khou um sa gay bam he, saeng, explain gay ta saeng lang kan he na ni. Reyliam khou ho ai music khou ni, music based instrument khou taw rey e. Drum khou ni, reyliam khou taw rey he. Hei ta this ai kahawmei a around 3 years of age ni. Kum aleu na khou rui drum ho kum thay thau tuang he na. Kumna kum hei high school ni ganv khou kumna drum ho kum mei ge ki, class kaniw khou kum busan cho bench kaniw kumna hiu ni. Kumna ai rang kha music tuang line khou hei drum rui na first swna ai thay pat tuang he, second khou rui na alamh khou interest nai de he, third khou kum singing khou kum gut tuang he. Okay. Mi tha mi tuang line khou gutmei a chumna nang rui kahawna kum tat gut tuang ni, ramh ge tha kahawmei ni kha ho nai bam kan he, kumna khwan sini alau ganv khou ho ni kum howlou lou ta ni kahaw ramh ge tha kum sw bam de, mi tiki ho professionals na ta gut nimei ta ho, mi alau dau tuang passion ta rui kum ta gut ni ramh tha mansei kan khat kum ta ni howna inspire louna ni, nang tuang musician spectre nam tha artist swm khou influence loumei kummei na tha ni, kumlana kaniw rui na bui thi khang ta shapes lou bo twmei ta ni share lou bo. Alamh biang sa khou ni, reyliam khou. Alamhmei biang ho, 2006 khou ni, movie khat pa khou ni, western movie ni, The Step na pa khou ni. Hei movie ta jail kam tang tw rui na meic khang motivate loumei khatni inspire swmei de ni. Hei twn, hei movie ta jail ra kahaw ra de he. Twn tw rui na tau phau ni, 13, 14 years phau a kum lamh thak nga tau phau lamh na tuang hei ni. Kumlana lu suan biang rui na Linkin Park ni. Hei ta childhood tuang favorite busan cho band tuang ni hei ni. Linkin Park ta king lana kum dei thau tuang hei si. Kumna lu biang kahawmei ho kum panty kum ta guangmei lung khou mi tuang talent ni thay pat tuang. Busan cho God gifted tw ni ni ni. Professionally kum mansei daeng khou ni cham mak khe. Kumna meic rana kum Ravguangc pa na ni hei ta. Kum thana kum mei ningmei ni hei na kum taw ra tuang. Pi ta singer khatni songwriter ni hei ni, hei lun khou nang lu azu da ho originals na hylouna suanloumei kummei nai? Taw kha release lou kan ho seven songs ni already originals na lu sanai ho tipatlou kan he. Kumna lang try. Okay. Kummei ta nang rui hy ni hyloumei ni. Kummei ta nang tuang songwriting process ramh ge tha, hy thau hou rui thauna, lu music, lu na swna pam ni nai bam nu hei, music video pam ni nai bam nu hei. Titna kha nang tuang steps ta kasa salou po, nang tuang creative process ta. Lu kaguay ni ai ho buisan cho, mi tuang life experience khou rui ni. Swgay na tuang lu kaguay ni a, pa bam guay ni life experience tuang lu sin e na. Kumna music video a thu focus thaumei thei karai kum tei na di focus thaumei ni. Bui sa khou the kalaimei ti guang ni tuang ni ho. Music video same kum kai tan e na. Kumna mei ni hei na mei kumna hei thuai ramh thuai tuang ni ramh e ki kalaimei phungc guanglou nina. Meic pi ni season khou season khat khat he. Meic ram rui ni bubui ni kum sa guang de ki kum ti kalailou ni ta ni. Kum mei tuang makum khou naina kum taw sw bam tuang he se. Hei ta most important thing ni as an artist kadai swna hei tuang line khou bam khou creative sw ti khou ruina viewers kathat ni ni draw sw ni di he na ramhmei creative sw ti khou ruina grow sw ni di he na ni nkha rui tatloumei chang khou na ramhmei. Hei ta ni kalang khat the kumna taw nang tuang music video ramh tha lu ni kum patlou gay kan he ta ni sai hei luan kata hei nang tuang originals patlou pang kata bui ta nang khang favorite ramh than khang close sw ling bo ni. Kumna bui swmei zaeng rui khang close sw tuang tan tan tina share lou. Hei la sa favorite khat project khat ho favorite khat ho nai. Pakam pang khou ta ni. Khat lu khat se thay lu twmei ta ni. Hei ta mei tuang favorite ni favorite kumna compose swm ganv khou ni music video puni he bui puni he tun twna ryanramei ni hei tuang industry guanmei kummei kummei twmei thay pat tuang se kalingmei ni ramh guay. Favorite sw e twmei ki ho ai khabui khat ta check tua anei ho pam sw tua. Ki ai rui ho phungc bang am khana lungning lat rui ho. Kum tu mo ai lu ruina sw kan he kona ai lu ruina phungc dauh palou kan he na ai kahow tuang se lu ta. Ra hei interesting part ruina hei lu phuapmei ta ni baihmei khou rui ramh ge kaguan bammei ta ni. Bathroom khou rui ta ni. Kaling la ni rav hu ni masei hu ni bathroom aniu tuang creative bam e. Kum buisan cho ramh ning kaina bubui kum sam nu ke kaling ta masa palou pla na de ta. Ta hei tun ta kum palou he kumna ta ra di. Kum e ta ganv khat khang specific swna ho hilou tuang he na ni. Kum ta nang kakhou ni express la kan ta hei lung khang hilou tuang he na. Kum ta any hints kamei ni heipui ta ni thay ba. Ta direct swna ho kakhou sam khe na ki tha thay ra ram khou he ning thay ge ho kum kakhou ho direct swna ho ni palam ge katha thay khou he. Ai ni thay ge mei thay ni thay la. I think 2 years ni kum khung ni 1 year da 2 year da hei lu patloumei ta ni. Sai tau da. I think 3 years back. Oh, kum khung ni he ni. Years back de he. Okay. Than o than gu ni mai crush da kum. Lu patang ni. Kalang ta lau kha ni. Kummei ta mama kalak pi ram twm ning tuang original na ni. Hei a tin na kha interest bi sa na cho nungaimei ra makmei ni. Tin na kha nungai mak ma ni hiloumei deep sw hak nga hiloumei kummei lyrics ta zauc kaimei ganv kha ni. Hei a nang rui free sw e thau bui tuang rui intro swlana nang hei hi tuang twm ta tin kha hei lu tuang lam salou kho. Mama kalak pui ram hei lu ta ai sa kang kumna tuang lu guay life experience tuang lu hei na ni. Hei lu an ta ni ai buisan cho panty khou patlou zammei ti duak kha pat tuang. Makai rui thay mei lu ta ni kum mei lungning la ta direct khou ai hit sw pat kan he da. Ki kaluai da na ni guay na sa thalou kan he. Kalam ho ai ni kummei ta thuduak ta face sw zam ma tamo ai ni nungai ma. Ki rai liam khou kan ai rinta liangmei as love is blind ta ni. Kum cho ta kakhan thu kata ale hei a charynna deep meaning ni buisan khan thu kata charynna tho den che love is blind ma ni ho easy hang a. Kum sa pat kum e ke ni. Yet to experience. Hei ta kiu ai buisan cho Indian mak khou rui na ni atuang gunga ni hei mama kalakmei ni hei ning kasiloumei ni hei bubui ni hei kaguayna la taw tuang Indian khou ra. Kaguayna bang lou pi tuang hei. Hello ta king guang hei kan ta na ni. Pass tau pass de hang gua ai tu na buisan cho clarify ni bubui ni kum sw bang khang ni ram mak ge. Mak guay lungning ta ni siang than na ai kum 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 bang khang rammei da ki. Mei lungning nungai makmei ta express na lu khou swna ai tiipat ta tuang a de da. Ai kummei ramhmei ta tuang ramh ge kani. Hei ta hei story behind khou ni. Hei lu ta. Kummei khou deep sw si hei ni taw tuang reason behind deep sw ran hei lyrics khang sw ni. Bui tuang true incident si ta khou thaylou khe kummei tiki ho. Kummei ta masai pang tuang audience pang tuang feedback khou kum bo. Audience ho positive, negative ni nai ra hei ni. Khou audience pang tuang response kum bo. Hei lu release sw pa khang khou ta comment le DMs kani ni kumna sw guang e ni. Kum si cho, tuang ta thay bam nunc ho, thay bammei nunc ho, kum gin ta de. Ki thay makmei nunc ni, stranger nunc ramh tha, mei ta zau thay makmei nunc ho ning kasi ngam hei na. Thiduak thu sa lak khe, muayna thay mak ho thay hei ni, thay mak ho thay mak khe. Ki, hei tuang lu khou ta na, meic pan ti karuh loumei tu khou ni. Ti gin ta loumei tu khou ni ni. Kum meic khang la taw hak nga hei lu ta ho, meic lungning sing rui na, nungai mak changmei ni, phungc palou na hi paloumei lu hei, hei lu ta ni. Mei thu, zianmei khat rui hou pat tuang hei na ni, mei ta, maybe lessons khat hei na kumna la da nuh khang hei ning e ni, life lessons. Kalam ho, masai na rui na sa na bammei tei nuh khe khou experience kan e tu ho. Mistakes nai nam tuang na the ni repeat sw dan mang a ni, kum, better person siamlou khang e twmei lwm e, positive bik la na ni. Kumna taw local artist ni khat swna bam hei aniu ram khou, taw platform se rau e na, mei guayna kumna guang previous cases guay ni kumna sana bam tuang hei ni. Ta business bik tu ni hei, artist pang bik tu ni hei kumna platforms aram khou rau hei. Hei luan khou a, nang khang ni, nang ni local artist swm zaeng rui tabui tuang challenges ni nang khang. Challenge swna ga hei mi ki one of the biggest challenge kumna share lou nim nai tha. Hei lam khou thuk kuan nam guan ni thay bam hei na. Aniu ram ho artist khat swna lungcsi lungcrau hei ni. Nai na ni sw thaumei mek khe. Kum tum ho azu ta pan na face sw hei na. Khat na ram khe. Gay nganv face sw hei na. Kumna factor twna khat kanei salou puni ai, mi tuang experience khou ni. Local artist sw bam zaeng twna. Artist sw pa he. Artist aniu, ai sa kang kumna nai na ni sw mak khe na. Mak, mak, mak nga sw palou has ni khalan da he support loumei mak khe. Event, example ni event kha khou invite sw he ni. Ngua, tha hei na, kummei ram kumna sw e tu tuang ge ki. Buisan cho respect level ta ni. Tai na reu tuang. Lakang kiu artist ho artist ding la. Guayna artist na ki viral tanmei artist kummei. Tlaina fame namei artist kummei tara society tlaina pungku mai tuang. Event khou puni he, bui khou puni he ni. Atuang experience ni ta, makai ta kumna khala ka da ki. Kum ta event khou kau mi free kau ra tuang. Ni. Ai ta fact sa muayna pulou gay, ai ta ho la leng saplap lai. Free kau tuang. Ram ho, kram tuang jati ta artist khat ta pung kulouna bui tlai lai ni kum ti ra bena. Ki ni ho invite ti wang ra free khang, free khang. Kum tum ho dai ni ta thau si he ni. Mi tuang pocket money khra na sw bam di ha. Ngua, family se kani kum support swna ho, artist se ta ho support di bam di gay hang swna ho. Kummei tara ni puipu pang ni thing he ni, kalam ho. Ni ram ho opportunity ni reu he. Sindui ni wang tang ge twmei tuang wakha khou sin sw tum ho thing di na. Kum tum ho ni wa karam le na malung ning khra na kaheu chang na ni. Thirst nai bzeng khra na sw bam tuang a de na si. Hei ta society ni gen ta la ma, sw pa khou na sne sa bam kumna. Sw para khan ra ni, khan ra pung ngua. Kalai mtong ti pa na lakhang kiu nang tun de sw sui ma o rap mo ti tha, personally kum katiu lou na. Ma guay nte ti thai le na. Buisan cho. Kum negative ma biang khang kum sa wang gay ra tuang. Kahau rai na artist pang tran de. Hei ta hei pang ta ni challenge kumna wang he ni. Hei na ram guys. Buisan ni cho. Artist sw he na, social media platform khou ni nganv na kum sw bam khou a. Ram kakiang sin talan palou nuh ma tuang. Dressing biang sa ra khou ne. Tlaina dressing sw sui ma he ram he ta tha as nang tuang level khou ta ro ram mo o du da kum sa theu ra bena. Gay ha ta kum sa wang he kaleng ani. Kum tum ho ai ta, hei a challenge de he. Kaniw, abide sw kani de, kum adapt sw kani de, kum kalaimei ta tiu guang ne na kum tap gu bana tuang se. Kum face guang de ke ni. Meic guayna ni understand ni sw bam khang de ning e hei tuang line khou bammei ni. Khatni taw sa kam kumna hei challenges pang free artist kummei kawmei ramh ge tu tha event management bi kum tu ni zauc e tu tha kaniw kini mansei khat ta program khat khou draw sw ni maho popular artist ni kage na he ni. Kummei tiki hei ta ni understand sw de kaniw bi tu ni. Ki aniu tuang weddings kummei ramh ge tha aniu tuang social program pang khou free kam za ni gaymei he. Kumlana artist ta kaimei kumei naimei ta ni kum nai ta hung hei ning e kalam ho mansei pangmei thay mak dam khou ni kumna thay kasa kasa kum thay ni na. Nang tuang guest pang khou kummei guang e tha nang nervous ta bo, kummei guang e tha kum bo na kummei ni. Ta ki akhang swna ho ganv sa akhang ho kaniw tuang preference naimei lana tuang guest pang khou ni kaniw rui ning kawmei ning kaimei na bam na ki akhang swna ho atuang guest ta ho guest ti hei na ni always on my right side kum ti dung puni he kumna tabui katuang katuang line bai bai na bam si ho ai kaniw tuang quality khat ramh ge tha kaniw rui tat gutna bammei ta aniu khang ni gangmei ramh tha aniu khang ni gaymei tha gaymei khou how tina guest khat swna kaw guang tuang hei na ni. Hei ta meic guayna rui ni kumna gan ta la pung e twna comment section khatni than ra bam ta ni tina khatni kumna clarify la tuang hei guest ho guest ti he meic guayna atuang guest ho kumna special treatment ta ni cham rap di he twmei ta ni kumna sa lam tuang the. Taw nang way of dressing ta sa tawloumei layna hei twna ni follow up lou ni e kumna dressing ho bai ho bai mak he twna ni sa na kai pla ge ni tum kin tu uniqueness na ni kapan tun ho kum sw ni bam ga he mi ti arammei khou sw ni. Ki ho hei ta negative ni ramh ge na la salou ni, you don't always have to be the perfect lining padam khai ki kum stand out sw nu de twm ta ni nang rana ni. Kum zang rui na nang bui rui inspire louna hei dressing pang ramh ge tha hairstyle ni any mi tuang style pang ta ni bui rui influence lou po twm ta tina share lou. Rayliam khou ata inspire loumei apu ni. Apu rui inspire lou kalam ho ni dan tai khou apu gu rui na. Kum tina alau aniu alau khou rui sini kamei ni dan tai de pura blazer ni. Kum formal type khou ni manly tuang type khou kamei kum suan tuang. Kumna ani alau khou mpu na mpu ta zau thana ai ni kahaw tha tuang. Kum ta mo alau kang khou rui na formal type kum pi wang he. Kum hei tang try kum hei tuang biang ho hei tuang dressing dress code khou kum takan he. Ki ai kum kaganv ta wang thalayna K-pop twmei he pa de he ni. Guayna thay ta. Hang biang tren tlayna ho influence naina kum ai ni tlayna ho gu de he da. Kum pura ho gut mak ge da ki kum kani tuang dressing style ta ni. Kahaw na ni kum ta gu ta tuang he. Mei hairstyle ni ha, bui ni ha, K-pop tuang biang mai na ni. Earrings ni ni. Specific sa ta. Hei ni creative process khat de na ning e ni pat dan mak ga khou. Tin na ka same style khou khang suang kum pat ni twm ta ni. It's a way of creative de kumna artist khat sw mak kum ra ni na khang hei na mak guayna ni accept lou khou na audience guay khatni kumna salou ni e. Mei tha hei lang de ni kumna lau kal khou kumna artist pang bai bai ta ni collaborate sw bammei nai e ni, lu swan chammei ni hei ramh ge ta music videos kumna kai chamloumei ni ni hei kum tuang experience kasa tei ni kum salou mo, salou za. Collaboration tuang biang ho tlayna experience guat mai kalam ho collab sw de ki sw gay ramh ge na taw khang ho ni. Kha kanai ho swlou e. Hei kha film industry tuang le khat nzempui tuang ni. Hei tana de collaboration ho taw upcoming ni ho na na hei na de ki. Hei tuang experience ho ra ni tha mei khang tlayna ho ni. Expectation versus reality. Tlayna rau ma he kalam ho sw gay mak ge na se. Kumna film industry tuang ta khou ta ho kum mei khang ni la taw tuang ni na hei na gay de. Kaniw tuang genre e bai. Kumna kaniw tuang buisan chu shooting style tuang ni ni MV thian ni bai, lu thian ni bai ta tumo ni. Khang se la taw tuang ni na he. Ki hang biang ho tlayna rau ma he. Tau collaborate khou zemei sam ta ani king tawlou e ni hei khou ta zemei la tu ni swan e ni English ni swan e ki. Kumna ai zem la thay tim ni tham ki swan na swan chui hak de ni perfect. Hei ta nang sa ni sa thay na, kumna suan ni ram ge tha, bui bui language khou ni nang kum suan nuh bo twmei ta ni sa share lo. Zemei lat, thai khou rui na high school ganv khou rui na tlai na thaylou tuang Zemei lat ni. Kaguayna khou thay mak ge da ki basic lang kum thaylou na, tuan bui bui ta ho kum chamlou ta thay ra tuang. Kum anei collab sw khat ta kum kamei ni han pat, ai ni han pat tu khat ta, ai ni kum kaluai ngam ram tei ni, high school daw ni tlai na thaylou tum ho, basic ta. Kum na ta ho, kum nuh. Tham ka tam, Zem pang khou bui bui sa bam de ki, kaniw rui na ho nuh de sa ma kum suan tuang he. Ni English ho, ai full English ho sw khou na ho sa tuang e na. Ki, kaniw ram la ni lou ni de ram de bam he na. E, ta ho. Kum sw ta tuang he, lou ta ho. Hei ni, one form of, aniu ta zay guang kariuloumei ni as a community ni, gay hak de na kumna ning e. Hei daru khou, tau music video lam ta tina kai dana nang mik ni, nang lu ta nang mik tum tuang music video ta, tau film industry le na sw na khang hei na ning e ni. Hei tuang experience ni kasa salou, kumna shooting ni aram khou ni ram khe ni, Dehradun twn ta. Pai ni sw bo. Hei tuang experience ta first time cho music industry, film industry le na. Hei ta first time hem. Experience kasa ni kumna salou po, behind the scene bam ni ni, anything nang khang hei khou tw rui lat tawmei ni. Ka, hei tuang MV khou ta, kaniw na, kaguang hei ni. Kaguang le na aniu so kum sam ba ba kai bam de. Kaguang aniu khou ta hei, ai Delhi bam tu mo, Delhi base khou bam tu mo, na mamai mei pang tara kau hei na. Kum tu mo ai, atara kau tau le hei si suan sini ni, kaniw ra. Kum tu mo ai sw thay bam pla e na, ai ta decline sw khang sw tuang hei ki, kaniw ni sa bam hei na ai ni, sw zau ra khwan ai ni thay mak sini kum sw tuang hei si. Kum na gua hei Dehradun gua na, gua na kha, kaniw, videographer ni Manipur na gu tuang. Cha sing ni. Wan rui thay bam khang hei. Kum na gua na nunga hak e film industry ni ni. Kum busan chu genre bai de ki. Kakbi akha hang nungai mthiak kha nai tuang. Aniu biang thu, aniu sw bammei genre ho bai hak de he ki. Nungai ra khammei tuang nai tuang ni, acting ho sw gay he na. Ai swm ta ha tuang lu rap maning cho. Kum tu mo acting ho pura nai he na. Kaniw rui train swlou tuang ni, kumna lyrics la nangniw rui dam tuang ni. Hei ta ni. Choreography, specific nai ni. Hei ta aniu kum, aniu king a kum sw ra tuang ni he. Kum kaganv nai na kum train swna kum practice na kum sw dam khe. Kading ding khou kum tana ni. Sw tuang he Dehradun, Dehradun khou nga hei Dehradun ho cap mak khe. Dehradun base ho de ki, district tu ni ni. Bam bam ma u tat tana ni. Kumna, ryanra liangmei hei, MV ta ryanra liang gari dungc pian tuang ni. Okay, kabam, kabam ta ni. 6 hour, 5 hour, kum tuang ta hei na kabam bam ya. Rat ho, lai ni dungc sw. Kum lau e. Kumna, thungku ha ge ni, hei, ni tuang industry ta ni, kalam ho. Dai de, kaniw sw chui de, creative nai de, kumna Pi Juliet ni hei, Chai Sing ni hei ni, thungku hei kanei rui na ni cham chuina chamlou na ni. Niw thay mak sini, hei twn ta kumna, kumna, kumna na, kum swlou na, thuina ho pa kan tuang hei si. Kumna kabam, kabam ni as, hawa ha ni hei kabam pang ni, duak na. Tat ri dam twmei lou khou, as, angak tuang de. Video khou bai di na. Mik ra how hu bai di na se. Kum tu mo as kum bam bam e. Kandih khou nai bam ning ni twmei experience ta ni. Kum swlou e kum thungku hak e hei niw ta ni ni. Hei tuang experience ta, hei ta kai mak khou, hei tuang music video khou ta ni dressing ta nang tuang style swmei na kum sw de ni. Hei ta kaniw rui kum sw ra bo na kum sw ni ram ge tha nang ho, ata kahaw na kaw tuang ni hei na atuang own way khou sw kan ni hei tuang ni kaniw rui hei thiak nang tuang thiak ta. Hei ta ni sa tuang. Kaniw sam ki kaniw tlai na tiklai ni mai biza e, dressing biang nga ni, kum twna nang ta ke wang tuang he na, kaniw ni sa wang tuang. Hei ta ani em te ho ga he na. Ani swan sini swlou pun he na kum sw ra tuang se dressing biang kaniw ni kahaw na sa wang tuang khang he na ho lum he. Kum e tha, tau, hei tuang experience ani na hei na ni. Music video bam sini na ho acting tuang experience na hei khou. And if you were given the opportunity, kumna film kummei khatni open sw da. Film. Alau kang rui ni. Hei ta khat ho he, atuang aim ni. Oh, okay, actor ni. Oh, actor ta ni. Kaling si a, kum singer gar bui bui kum sw lak e, huning nu de. Actor sw lena, bui san cho adap khiam ma, bui bui karate biang ni. Hang biang a gun he nu ho sw the tuang di si. Tammei ta ni di ta. Ki kum bui san cho alau tum bai da, bai da kum ta pa pu ni. Tau ho full swing kum ta bam tuang he singer le songwriter khou ni. Okay. Tau aniu tuang artist pang, nang ni he kum lana baihmei aniu tuang local artist azu i nai ni. Hei khou ai rui katinna kha atuang opinion salou ni ma ho, aniu tuang lu pat khou rui na ni ni kumna popularity ni nai de kummei tiki competition khat kum khou gutna ngamlouna ni kum sw khou popularity sw e tha ho, wider audience ni nai na ni. Kum lana aniu ni kumna try sw ni hei hei dun na ding la ideas baihmei zu ni na kum zara artist pang ni competition kum khou ni kazauh gay o twna ni kumna salou ni. Kum lana tau, nang acting khou ram khe kumna interest nai e tha ni aniu khou platforms rau mai mzang rua kaniw mansei rui kaw um ta na khwan e tha tau sw nuh ta si kaganv tingkum kanei thumh ni la bam e kum zara audition kani kumna try sw o twm ta ni ni kumna salou ni e. Pat mak bam si experience ta ho gay hak e namram pang tu interview kani ni na gay ning so actor actress phau hang pang si audition kum zu zu rejection kani kumna gay ning la ni. Rejection kum ta aniu ping khang ram ge mit ki hei tuang experience ta twm ta ni kumna encourage lou ni e. Kalam ho aniu ni kum how ni de ni movies kani khatni ni kum zara go nim ganv khatni kummei tuang opportunity na tau miss kani tho. Hei khou, mathangmei sa any upcoming projects kummei nang rui audience khang share lou nimei nai tha. Mei na khou salou ni, upcoming project na gay e ni. Lu gay si ni nai mei kumna artist azu zu ni collab sw kai puni kumna tau tau swna sw bam ho, reveals palou rap ni he. Ninglatmei twna ni. Hei ta ni MV Kaplui he official ni. Ding pamei le nai collab swna hei ta ni pat puni he kumna, lu kha number tu salou lak khe ki kum ding pamei nai tuang lu e gay si nu nai mei teu teu khou ni. Mei ta producer kum tan niw rui invest swna kum sw bam ni ram ta, sai rui produce lou ni na kum sw bam tuang ni twm ni kum share lou ni. Ai ho na salou rap ni ta. Wen khou ni. Ai ho, meic rammei tuang help ni kahaw ma tuang. Ngua, kadak dak ke ho, kummei biang ho ni. Kanse ke ho sw bam ni nai ki ai rui swna ho, aran rui sw pani tuang. Meic rui ngam, meic rui ngammei lung khou sw pani tuang. Hei kiu ni gay de, ngua khalou ni bam pang ni na gay khang de ni. Kum tipalou ni bam pang ni na gay khang de. Lazi tuang ram gana. Ki mi lungning khou ho, ai rui ngam kam sw kan ni de, twm tuang ning nai tuang ni biang da. Okay, gay hak e. Kummei tha, nai ta formal question kham kaimei swna, misconception kummei nang rui clarify lou nimei nai bu, nang lam ni bam e ram ge tha, as an artist khat swmei tam society rui misconception swmei ni bam e, nang tuang personal ni ni. Personal biak khang ho gora lak khe ki artist biak khang ni. Lou puni, mei guay ta, artist kaguay ta respect lou o ni. Khak lakmei tuang nai lou rio. Guayna artist di na. Kumna, kala sa kang kumna, guay ta respect lou o. Event khou puni he, concert khou puni he, bui khou puni he ni. Artist akhat na de, mei guay ta respect swlouna, machuanglouna, same treatment tiilouna, ni tuang kandi ram the society a tidai khou ni, lu biang rui ni, entertainment industry biang ni ha, lam lumei biang ni ha ni, kum mei guay ta cham ram tuang level khou swlou o na ni, zinghuaylou ni tuang he, laa tan ma he ki. Request e. Okay, thunku he, mei guayna rui ni understand ni swlou pung de twmei ni lwm the ni. Mei tha, quick fun session ni kadang kha kumna question kasa nai ni bammei hei la khou. If you could collaborate with any artist ni, who would it be and why? Ni tuang local khou ra khat salou ho kumna na ra anyone ni kapang tu ni kum pick sa ni. Local khou kai tha ho kha. Aniu artist pang aniu pam mei sin na ni. Hei kata na ra, lu swan chamloumei artist ni pick sw e ram ge ta music video kum khou actress kai chamlou nimei kummei ni kum pick sw na de. Lu biang ni, lu collab sw biang sa ni, Thiuwam ta ni. Thiuwam ta la ni. Okay. Nang mik tum tuang ta ni Thiuwam rui suanmei da. Thiuwam tuang lu he ta ni. Okay. Okay. Mi tha, what's one fun fact about you that most people don't know? Kum ni thay mak ge ta sa. Ha. Thay mak ge ta sa pa. Thank you. Anything, kum fun fact ra mak si ni, nang lam, nsai, close ones rui thay bam sini na ho. Close ra mang pang thay mang ni kum e. Kha. Kum e than tuang weakness khat, strength khat sa la ha. Weakness khat. Game play thei ngam mei. Okay. Strength ho. Strength rui na, kha. Nap tu, nap tu. Ta ra di ai. Okay, nap tu khou rui guayna hou guang tuang ni sa ni. Game play khatni energy. Okay. Kum e ta, if your life have a theme song kummei nai tha ni, or any slogan kummei nai tha bi kum bam ni kum bo. Atuang theme song. Mei kiu. Nang rui na ni create sw nuh de, ram tham ram tuang lu kummei si kinglouna hei am panty lena chana ha ge twmei kummei ni na ning la. Lu ra mak si line kummei ni kumna di na. Oh. Unity is strength ni. Okay. Kum e ta favorite Rongmei singer? Lai. Katuang bui genre new ni all. All ta de. Okay. Temptation tan hap tuang ram mei ding kai la um. Kum e ta ni, Zeliangrong ram than Naga artist pang ka rui ho. Favorite ni. Tau tuang sala ram de, karan tuang, Bamile ni. Okay, okay. Kum e ta your type in women. Don't like le dislike kum sala ha. Likes biang rui na, rang khat he, aho, kaleng sa balar ne ni, fashion. Okay. Fashion tlai na gun mai mkha he, kumna, lungning biang rui na, mi tam chuangloumei ni. Khat ni mi tuang career line ta thayloumei, gan taloumei. Kumna tlai na gan deu mai mi thu ni. Kha sa. Okay. Kum e tha dislike ho. Dislike rui na. Dislike na hak ram ge ta. Dislike ma tha ho. Busan so, comment. Amei ta thay, okay, ma tha ni skip sw nu di ta. Dislike twmei ni, hate twmei ma mo ga ham tuang de. Kumlana nang taw like pang khang sung kan thau mai mei twmei tuang line tini ga ha ge kalam ho ni tuang society a stereotypical na ni ram tha ni tuang mentality khat. Twna alau ganv kan thau na kum nau kau ni de twmei tuang nai na. Ki aniu tuang Gen Zs pang na ni kum khou kai dre ta ho, love is love ni kum ta dam tuang ni nai na ni. Hei ni, katuang katuang preference ram kha ta, Ravguangc rui tiiloumei ni, destine swlou loumei ta mguay na ni, machuang ni na khang e twmei ni. Just opinion ni kumna share lou tuang e. Kummei tha, nang tuang fans ram tha audience pang khang ni, kaniw tuang support ta, nang ni acknowledge na thuanc ku na bam de twmei lens na, lu khat swlou po, full ram ma sin de. Any song. Nang tuang lu ni nu de, ram ke tha baihmei ni nu de, nang rui swlou ni ma. Atuang lu, layna ai compose loumei swlou ra pan he ni. Okay. Release sw tang ni, sw tang mak ni. Sw mei de. Okay. Layna phuap suang loumei ni. Love song ho he. Ki kum atuang genre biang ta ni swlou ra ne. Guitar na tha ka ran. Oh. Original ta sam pa. I miss her so much that I'm going crazy. Feeling stressed out, don't feel like I'm living. But telling myself to be strong enough for her. Standing in the way they try to squeeze, but always only you, only you. Always only you, Only you can let go, but to dive deep. Okay, thank you, thank you. 3 years back tuang crush nang dai da ni. Che ta the he. Okay. Thank you. Swn chuina swlou ta ni thuanc ku he ni, fans pang khatni supporters guay khang dedicate swlou tuang he twmei ta. Unreleased song ni aniu khang hei opportunity kha he ni. Mansei pang rui kingtaw makmei hei khou kingtawloumei ni. Kumna share lou ta ni thuanc ku the. Mi tan tuang khammei, kazat he, favorite food? Guak zan. Guak zan ni. Color? Black. Okay, mi tha. If you were, hei, ni tuang guest khatni khat tha. If you were stuck on a deserted island ni, and had to choose a family members, ram thang tuang dear ones ni, tu e ta thau ta choose ni ha, tuang kin tuang relationship kummei na tha, relationship kummei ni, crush ni, relationship mak ge tha, tha family ta swna ni, and why? Thau ta choose ni. Pam ta. Friend ram ma. Friend. Either family or your tuang GF ni ram ma tha, crush ni. GF na ta GF, hei ram ma tha crush, hei kakhou family or loved one. Family, sorry ni. Family ni, why? Stuck sw khang na chi deserted island. Than ke ring khang ho sw ni tam ho. Nchai bo ngup da kage na ni. Ring. Okay. Right, question ni. Okay. Mpeyna khang thuanc ku he, daw chuina ni formal, rui thana informal ngan ni, daw chuina dawloumei khang ta thuanc ku the. Kumna, nai tuang kham kai masna last message to our viewers, kumna salou po. Guayna khang kham la salou pun he, rayliam khou, gu dak luai he ni, sister ni. Kumna kanai khou, nang ning khou tagu do ni, ki hu khou ho, ra ta lou o. Okay. Kumna subscribe ni salou. Okay. Thank you. Mpeyna khang thuanc ku he, daw chuina ni authentic sw hak nga khatni unapologetic na ni. Daw chuina dawloumei lungning than thik thing a dawloumei ta thuanc ku the, kumna audience nunc kaguayna ni pelou pung e twmei lwm e. Kumna asai tuang episode ho hei khou rui ngalou the, kumna katina information na tiilou nimei ruina aniu tuang Voices Unveiled hei season 1 hei episode 30 khou luai puni the, kumna katina khat si baihmei mei episode 30 khou laguang nuh thei twna ni kumna arrange lana bam e, kumna already nervous ni nam e, meic guayna hei ta ni khwan chamlou khou twmei salouna asai hang thu khou rui ngalou the, thuanc ku the. You are watching Voices Unveiled with Guikhan. Thank you.